Sombrer dans l'oubli, être délaissée, être abandonnée et mise de côté. Passer en seconde, en troisième, en dernière, tout à la fin. Laisser quelques jours, quelques mois doucement s'écouler et constater encore quelques picotements amers qui assaillent mon corps. Conséquences physiques d'une fin annoncée depuis si longtemps pourtant. Ne pas être aimé, jamais aimé. Juste regarder, écouter, contempler, admirer, adorer, certes, mais ne pas être aimé, jamais. De longues conversations qui ne mènent à rien. L'incessant rejet de l'autre côté. Une rengaine éternelle qui ne cesse de détruire l'espoir bâti sur du néant, je le sais. Sur des promesses que tu ne m'as jamais faites, je te l'accorde. Sur un silence entretenu, je te le rends. Sur des non-dits et des omissions qui m'étaient insupportables. J'émerge doucement d'un long périple inutile. Un périple qui n'a mené à rien. Des nuits de colère, d'immobilité, d'incompréhension. À me repasser cette histoire en long, en large, en travers, à m'en raconter chaque étape, chaque instant, chaque déception, chaque désir mort-né. Des larmes, des flots de larmes, des torrents de larmes, des hoquets, des suées, des nuits entières à tourner en ronde, à me coincer le dos de tristesse, à me demander ce que je devais faire pour être aimée correctement. Pas de réponse, si ce n'est ta certitude que jamais je n'y parviendrai. Après tout ce temps, mon cœur saigne encore et je m'excuse d'employer une expression si bancale, mais il n'y a rien de plus banal qu'un cœur brisé. La puissance de mes sanglots m'impressionne, à croire que je ne connaîtrai jamais la déshydratation. J'ai envie de rire parfois, du temps perdu à t'attendre, et j'ai envie de pleurer d'autres fois, tellement je t'ai adoré. J'aurais aimé en savoir moins, être un peu plus aveugle, moins de scrupules, plus de perdition, mais vers quel mensonge encore nous serions-nous dirigés ? Vers quels horizons pénibles aurions-nous vogué ? Est-ce que j'ai été trop capricieuse, trop insistante, trop sensible, trop intense parfois ? Sûrement. Dans quel mutisme j'ai plongé mes émotions ? Dans quel cachot j'ai emprisonné mon âme ? De l'amour désormais je n'attends plus rien, plus aucune joie, plus de satisfaction, plus de gaieté, surtout pas de gaieté. Je décide de ne pas comprendre la vérité, ce n'est pas réciproque. Mais on peut se le répéter en boucle, à en user ses cordes vocales, à en racler son tympan, à en faire des insomnies, à s'écorcher la voix, car tant qu'on aime, on a cette force d'aveuglement, cette persévérance dans la douleur. Tant qu'on aime, on peut souffrir encore un peu. J'espère que tu oublieras les mots durs que j'ai employés parfois, les épanchements trop virulents ou trop énamourés, les concerts de larmes et de cris. Je m'excuse de t'avoir fait souffrir. Je m'excuse d'être entrée dans ta vie. Sache qu'il n'y a pas un instant où je n'ai pas eu conscience de la peine que tu as endurée aussi de ton côté par ma faute, et je m'en sens responsable. Mais je n'ai pas contrôlé ce qui a brûlé mon cœur. Et c'est ce qui m'a paru le plus absurde dans cette histoire, de souffrir autant et de te faire payer avec autant de violence et de colère. Mais comme on dit, de l'amour à la haine, il n'y a qu'un pas. J'ai troublé ta paix, tu as perturbé mon système endocrinien, mon ami, nous sommes quittes. Si je vous dis ces quelques mots, c'est pour expier les dernières peines de cette histoire qui n'en est pas une. J'espère que mon impudeur ne vous choquera pas. Souffrir d'aimer, c'est à la fois si intime et si universel, à la fois si grave et si bénin que je ne me sentais pas mal à l'aise d'en parler. Sachez que l'on s'en remet toujours et que moi-même j'en reviendrai. Qu'un jour j'écouterai ce podcast en souriant de mon romantisme exacerbé et de mon tragique ridicule. Et si vous riez un peu de moi, je serai alors allée au bout de mon expérience, en espérant vous rejoindre d'ici quelques mois.